pi le pu dan tlawmngaina an hmang pei, an khawm pei hi ei hnam sunga ding chun pei sin ti hi a ṭha ngei. Chu chu a pu tienga taka ei hang chu. Rem ti pek a manin mi zing pek hi lawm kan ti khawp a ni ti chu kan ti sien la. Ṭawngṭaina ni nangman lampui siem pek nawk a nih. Puitu, ieng ang program poimaw le tak nauhai, ieng ang hun ṭha hmu a, ei lampuihai, iengkim, hun le lampuihai khawm ṭawng taka hmang thei dinga buotsai a ni leiin, iengkim hlawtling dingin, Pathien kuoma ṭawngṭai ta. Hi ama hi a pa a na, a pa, a pa. Hi hmang lo hi, khi ti lei ti a. Saw ba saw, in taka sum saw a zawl pa na. Taksa, mang le, thi le kuoma ding chun, pek a na. Ni ba. Aw, a na chu, a zawl pa, rawngbawltu, van, um ha va na. Tuhin, a pension hnungin, Retzawl a khawm. Unau ICI kohranhai hun la sawt zinga, ṭawngṭaina inkuon a luna maw. Hun, pension hnunga rawngbawlin a lum a. Unau ho an na, ama thil lai chu, ama khawmin zawl a nei ve a. Hi a zawl pa, Retzawl a hi, ama khawmin zawl a nei hi chu kei ve tawk a min. An zawlhai khawmin an hung ngai poimaw pek a. An fena an hung na, zawl le ruol an tina ngai poimaw takin, ama khawm a zawl pa hi kan kin hang nei theina, um lei hin a hung zui a, ama khawm a khawm lawmthu kan ni a. Hi vawisun ni hi kan pan bul tak, hi ai, hi production a ni, ni khawk ke la. Vawisun ni meeting ni, ma sunzawmna, kita ni tiang kan. Ding le pasal ding. Ani keini, kei sang benna hun a hung um ding a na. Sum buin si. Sum khat lai lai ni. Lai zing. Chuleichun. Manglo, Mongon, Karung Kazau. Pu sum um naw ti, amiruokchu, ṭha ei ti le, rem ei ti dan ang khan anni kara, da se la ti kan ti lan ni. San chuan mi tin khan pu sum an nei naw le, ei nei a chu, a ṭha lem lem pek a ma, kum am ma kha, anni chung thua, anni sa lai, sin kan ti. Chun hi laia signatory, sign tu ding hai man rel, puitu witness, Manrelna palai ṭhuoituhai, hmai tieng, Pu Lalngaizo Sela te, ma, Pu Lalrokhawm Hranga te, Doctor Zoremkhum Hangcho, pasal tieng, Pu S K Thiek, ma, pahnina Upa Sumlithang Khawbung, pathumna Upa Thangkhupsing Khawbung. Hai po hi suna. Le, chu le, tuta sungkuo tieng panga an lo inbiekna ang chun man le mawl chu kan han chawk in thei ding a ta maw. Le lawm a um hi, tukin. Sum kha a um naw. Sum kha keini hril ding a ni naw a. Kha kha keini kan intuok naw a. Anni le inbiek dingin in mi hni an le. A pu ina kan leng ding in ti le na khi le. A pu a khi pu kan cheu a. Kha tak an nei, an nei naw kan hriet naw ni. Don in ta. A kha a ni ding a la. Tuta ni team lang hai kha chu man chawi ding a nga. Mana chawi dang deu na khi nei chu la chu tun chawi ding chau a na. A kha tuhin keini tieng panga lo team ṭha hai sien la in sie ding kha. Sie zat zat pei chu chu tuhin pa hoi non chu zat sie ro ti le in sie pei ding sien la. Chu chu ṭha le pa ti. Keini tieng panga pu le lo ren ro lo tang kan ti maw. Pu le chu lo dawr tang kan ta. Ngai naw ro se ti le kan him ni ka ta. Thaw ding ka ti le kan la thaw ding ni la ta. Hi chu hin. Sa taka a ngaituo khawmin, lo te pana, laia pana, lo te tu pana, i kan bar pa, lo sum thang a pa, i ka pu na, ka sang hawm ka tun leiin, lo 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 tia um ka hriet ding hek hek naw a. Ana, koi tu kin pu thar ni ma ni sa, ka hriet bel sa pa ya, i ba tieng panga ding khawmin, a min kei kawk ta, an tawkin, pu Sum ka pa, ka dingin khawm hriet bek bek hi ngai poimaw rak lo a na. Naupa lo sum thang ka lo pek rawp le, ka mawphurna. Ka fak pa ka pen lo thaw la te. Past tense a na tuta mi hi. Ei thaw ta hnung anga record ei signature ding, keep ready sa um a ni le kha. Mi lo hre thei unla. Oh. Pahnina puondam, piece khat. Puondam. Pathumna, puondam, piece khat. Palina manpui, sariet, cheng 800. Sial khat, sial khat, sial hni. A laia ṭhu chu ma chu. Hei, thil lien naw. Laia ṭhu chu hi. Manipur hui la. Leiting nasa kha. Mizoram order ni ti chu. Vawisun chena iengkim harsatna le mangna kan tuok a, lo damtuhai a nih a. Vawisun chena a dam naw kan hril a, lo ṭhang thei ta. Bik takin mi man khawm ya, ama nan tu man na ti naw. Le vawisun June tarik 29, 2023, Pu Lalhmuk le Pi Limthai hai kara Pi Angelica farsa thak nei dinga an lo ri ruong chu a hun le hmuna Lalpan a mi ṭhuoi tum a. Ropui le lawmum ei hang ti a, hmasa ni Pathien kuoma lawmthu ei hang hril a. Ei program, ei hmang dan ding. Hun hmasa taka Pathien thu bau khat bau hni tiemna le hrilna hang nei ta chu zoa. Korinth thawn khatna bung 16, chang 14-na chun, in thaw taphawt chu hmangaina thaw ni raw se, a ti a. Chu zoa. Bung 10, chang 31-na. Chuongchun in fak khawmin, in dawn khawmin, in thaw taphawta chun Pathien ropuina ding ruokin thaw ro, a ti a. Hi iengkim vawisuna le hun hmasa tieng hi Lallawmpuihai unauin hun an hmang zo a. Lungthulien-a Pu Lalhmawka sunghaiin hun an nei nuom a, chu hun chu nunghak Lallawmpuihai unauin hun an nei zo char a, Lungthulien-a Pu Lalhmawka sunghaiin hun an hmang ding a nih ti chu a inhriettir ni sien la. Kei le hang ngir phawt ka ta, kan hungna hi an khaw ta la, lo thei lo anga ngai a, ka nauhaiin thang an suo tak zet a nih ti inhrietnain, kan thaw thei tawk thang suo puon kan hung chawi a. A pihai le, a pi le a pu hi han siltirhai sien ka hei hung a. Chu chu ka nauhaiin hung siltirhai sien la thang a tih. A pi le a pu. Ka hei nuom a, ṭawngṭaina nei sien chun kan hun kan hmang zo ni ta chun a sangpa Hrangropung a hung la ve a ta. Tuha ka unu hung hril, Upa Lienkim hung hril kha hei hril zawm ta naw ka ta. Hi ka upa hi Pathien zarin Pathien malsawmna tam a tam a dawng a. Sawrkar sin lo chenin mi an mi ta dingin lem naw sien la khawm railway-a a lo inthawk a, en hi seng a. Chu Pathien zar zoa pension zakin Pathien a ṭhuoi a. Chun chu le inzawmin hi rila ra malsawmna nau an neihai chawmpui dingin hi a tawpna tak Angelica. Leiin chun kan thei ang, kan nupa hmingin puon, thangsuo puon ngei kan hang siltir ding sin a, mei ngir pek hai sien la. Vawisun hin Pathien lunginsietna thar takin ei hang dawng a, ropui le hlu lawng um kan tia vawisun hi ei umna in hai dan hi ka hang en hin ropui le hlu lawng um ka tia nasa takin. Hallelujah, Lalpan ropuina chawimawina po po a thar nen um tirin um sien la. Vawisun hin kei khawm thei le thei lovin ka ngai poimaw leiin hi hun hi ka hung hak tawk tawk a hi. Ei umna hmun ngei ina hin voi tam tak ka lo fe hlak a, hi in neitu Pu Lalhmawk hi Krista le an intuok a inthawkin, Krista suoka insiemin nasa takin thlarau le taksa hin kan lo inhmang hlak a. Vawisuna, Pathien ṭhatna, Pathien ropuina suklanga um a taka, kei khawm ka mitin ka hang hmu hi ka lawm bek bek a nih. Zuorhaiin hun an hmang zo char a, hi Muolhoi Venghlui Vengbukhai hun nei pek ding ni raw se. Hai. Aw, pek thei in khawm kan nei naw a. Kan thei sun hi Sintex litre 300 kerosene kan hung chawi a. A hmun chu saw lai kan sen dit le chawi an ta dit naw le ma, san an ta sin chawi an ta. Kan rengin hung inla chibai buk kan ta chu chu kan thei tawk ni raw se. Venglui Vengbuk committee hai tuhin hun hang pe ni. Nuhmei pasal dan ang khawm ni sien la, dan lo khawm ni sien la, ei hnam dana intlana hun ser poimaw tak hi lai hmuna Venglui in tin a mi hang fiel a, vawisun hin lem tawk tak el keini ta ding chun pek inhlan dingin kan secretary-in chawi sien la, kan lawm a ni ti chu Angelica-in mi hre pek sien la kan nuom hle a nih. Ieng huna khawm mi call pek zing dingin secretary-in hlanna nei sien la ṭha a ti a, kan hun kan hmang zo ni raw se, kan lawm e. Mawngawna mi hun hang pe ngei ta, ama in a hmang zo char a, Pu Henmang a pu, Pi Angelica a pu in hun a hung hmang ding a nih. Keini ṭawnga hung hril ding a, a du ṭawnga. Hung ta hi, ka hrietna na chu a mang zat hi, a kim rak na kha ni khan, mani ṭawnga ka ta. Ka ti pan tu ni, a ni ka hi ding a. Ka nu lien, ka nu lien nau hi, kei hi, ama dinga nu neu, nau ka ni. Kipa hmel chin a thil pek che, ka bawl le man dong che. I kham hi dong le kipa ta in sunga, i het ding dinga, thil ka bawl pi hi, kan che kipa. Ka hril nuom ta naw vawisun hin. Ama chu, a da da chu hung ṭhang ding na ma kong le ṭha. Tuni hin ka kipa ta ben, ni hin ka tunu an kipa. Ka sei nuom naw tam in hin la sawt ka man hin. Hap naw hun naw sawm ni. Tiang le, tuni hi a. Ka tunu Angelica in ni ko haw zong, pi pu te haw zong ka pam thei ding, tiang le min pam zong. Tun, ka nu sung hen lang, Angelica hi ka tunu hi puon khat ka ve pi ding ding. Aman puon khat ka ve pi ding tin ke pu pan khat ka si pi ding. Ka thin lo pi ding. Ti chu ka pha zon hung ta che. Keihaw zat puon hi zen, keihaw'n ka sa a duk pen, ka la hi ka tunu. I hun nei kher loa mimal thilpek pe nuomtu dam ei um a ni chun, hun tawite hang hawng ei ta, chu hun chu ei hmang zo char a, Pi Angelica hun ei pek ding a nih. Angelica in khan a hin keini a ruihai a mi hung fiel ve a. A mi hung fiel ve nangin thilpek tlawmte pek kan nuom a, chibai bukna le a ruihai poin kan thil hung pek che ni tlawm le sien khawm. Kan lungril po po a kan pek che ni leiin lawm taka mi pu pek dingin kan hung ngen che. Kan ruihai kha, min sit takin min pek. Pi Angelica hun ei pek ding. Ama hun hmang zoa infuina thuchah kha ei Pastor Gospel Darsienlienin hun hung hmang ding a nih. Vawisun huna thu hi hun hai thu chung thei ka hei um hi Pathien le ka nu le pa hai zar a na. An chunga hin thaw pek thei iengkhawm nei naw lang khawm thil tlawm te te hai an chunga hin hlan ve ka nuom a. Chu hin ka pa mi hung suk pek sien la. Hi ka pa hi vawisun hin ka ta ding hin pasal ṭha a tling em em a. Mihai, mi pahai ang ni naw sien la ka ta ding chun a hlu em em a, ka iengkim hin ka pa na, a mi hmangaina hai hi kei chun iengkhawm thaw pek thei ka nei naw lei hin vawisun hin ka thei sun pasal ṭha puon ka hei hlan ve nuom a, hi lawm taka mi pawm pek dingin ka hei hlan ding a nih. Chun ka nu min hung suk pek sien la. Vawisun hun hai Pathienin hieng ang mi ṭhuoi ṭhuoi thei ka nu zar a nih a. Pathienin ama khawm damna le hriselna tharin hung thar thei sien la. Hi ka thei sun puon ka hei hlan ding hi ama khawm lawm taka mi pawm pek dingin ka hei ngen a nih. Ka pu hi thang le an hei kan hung suk pek hai sin an um a maw, ka pu kha. Ka pu hi thang kha um a maw, kawl lai vel khan. A hung thei naw. Annawleh ka pi sum kim kha mi hung pek sin a ka pu aiin, ka pu khawm vawisun hai chen Pathienin kum 90 hai, ṭhuoi tlungin a keini a tu hai lai mi la dam pek ka lawm em em a. A thang suin entirna ding hi puon hi kan hlan ding a na, ka pu chu tuhin damloin a um a, mi hung pek thei naw leiin a nuhmei hi kan hlan ding ni a. Ka pu Zathang kha um a maw? A ni naw leh ka u hai nupa kha mi hung pek hai sien la, ka u Malsawm le ka u Zenu kha. Vawisun hin anni nupa khawm hi ka ta ding nu le pa an tling zo em em a. Ka nat le sat umna hai khawm anniin nu le pa chan enin an mi enkawl a. Vawisun a hieng ang nangni hai hmaa ka ngir theina khawm hi Pathien le ka u hai zar a ni leiin anni khawm an chunga thaw pek thei iengkhawm nei naw lang khawm thangsuo puon hai ka hei hlan nuom a, lunginsiet takin mi hung pek hai sien la. Hi ka u lunginsiet takin mi lo ko. Ka pu khawm hi vawisun hai kum 80 chuong hai mi dam pekin kan program hai hung ṭhang thei ka lawm em em a, hi ka zuk inhlan ve nuom a. Ka pi pa vei hmang awn a ka pi kha um a. Ama hi ka nu nu na vai, ama khawm tar chau ka ni ta sin a khawm hi lai hun hai ni thang te a ka lawm em em a. Puon hai hei hlan ve ka nuom a. Pi, tuni na tunuin iem a cha bawl pek thei ka nei lo va, nang chi bo hi ka bawl pek thei za nangin lungsiet takin chi nei la pek dingin ka ngen a hi. Pa Chalhminghai nupa ham ni chu ai sila. Ka pa zawlpa hai an ni hi. Iengkima a kul a tai a ka pa le inthawk thang a na. Anni khawm puon kan hlan ve nuom a nih. Ka pate Rokhum hai khawm mi ngai poimaw em em in lungthuin a thawna mi hung pek a. Ka thei sun puon hei hlan ve ka nuom a nih. Ka pu Mang, ka pu nei sun a na ma hi, a zak a sia, bi lai hin. Ka thei sun. Pi Awikim kha a um a maw? Vawisun a, hming nal taka ka um theina hi ama zar a na, hming nal taka mi phuk pektu na, ka hming phuktu nu ni leiin puon ka hei hlan ve nuom a nih. pate Remmawi mi lo bawlsan ta sien la khawm, ka pate Remmawi a hmun, a rukna, hmun rukna po po te thleng hin a mi hlu chip pek niin ka hriet tak zet a. Ama chunga iengkhawm thaw thei nei naw lang khawm ka thei chun puon hi ka hang hlan ve ding a nih. Ka ni li ni Lungthulien a inthawk hung ngatin ka mi hung pek a, ka lawm em em a. Iengkhawm thaw thei ka nei naw a, chu puon kan hlan ve ding a nih. Hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Le lawmum. Ei program hma tieng fe pei tum ei ta. Tuhin infuina thucha ei Pastor Gospel Darsiemlien ei pek ding a na, hun hmang zo. Inneitu pa tak Pu Lalhukvel hun ei pek ding. Inneihaiin hi hun hmang ding hin an mi fiel a. Kawng khata ngaituo chun inthlana thucha, infuina thucha hril ding hin experience ei la nei bek bek naw bawk leiin kawng khata chu ka huphur em em a, amiruokchu ei rawngbawlna line a ni leiin lo thei lo ang deu khan a um leiin ei khawm hi hun hi ka lo lak nawk a. Mi ditsaktu a sung le kuohai kuoma khawm lawmthu ka zuk hril ni sien la. Hi infuina thu a bik takin Angelica khawm ni sien la, pasal hai in tienga inlawi ding a ni tak lei khan, zuk in, mihriemna ram taka ding chun zuk infuina ding khang ang zawnga ding experience la nei taluo i ni bik naw lei hin, ka hril thiem ding maw ti chu ei khawm ngaituona lien tak el a um a, amiruokchu Pathien nauhai ni a, Pathien nauhai chu ama dit dana um kha a poimaw hmasa tak a nih a. Chuleiin chun infuina thucha ei ti lai zingin Pathien thu tawite hung hril ka ta, chu chun ka hun ka hmang zo ding a nih ti chu ei hmang dan ding ka la zuk hril hmasa ni raw se. Pathien thu innghatna ding hmun hni hung suklang ka ta. Genesis bung 24-na. Chun Rebeka chu mal an sawm a, a kuoma, Kan farnu, nang chu singruka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se, an ta. Thuhriltuhai bung 12-na, chang 13-na le 14-na ka hung tiem ka tih. Hi hi thil tawp chu a nih, thil po po chu hriet a ni ta a. Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thil thaw ding pumpui chu a nih. Pathien chun sin tinreng chu rorelna a lak lut ding a ni si a. Thil inthuphai po po le a ṭha khawm, a ṭha naw khawm chu Pathienin a thu thienghlim ei zuk tiem langhai chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Tuta Pathien thu ei zuk tiem langhai inthawk khan, Rebeka chanchin kha ei hung tiem lang kha ei hriet seng a, a chanchin kha hril sei bek bek a ṭul nawh. Abraham a hung upat hnung khan a nau Isak nuhmei ding kha nei pek dingin mi a tir a. Chutaka chun Rebeka kha an va biek thu ei hmu. Khataka khan Isak nuhmei ding Rebeka an va biek khan, an inbiek rem hnung khan Rebeka kha a unauhaiin, a laibunghaiin a suok ding tawmin malsawmna le an inthlana ei hmu a nih. Khataka mi kha vawisun hin tawite zuk hril ka nuom a, ka ngaituo kha. Khataka khan Rebeka a suok ding huna a sung le kuo le a laibunghai, a unauhai malsawmna tam tak le an inthlana ṭawngbau kha tawite a ei zuk hril nuom dan chu, hi taka an malsawmna ṭawngbau hi ei hang en chun, nang chu singruka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se. Nang chu singruka sang tam tak nu hung ni la, an ti a nih a. Chu umzie chu a nina ding an hril lawk el ni loin, ama tieng panga khawm mawphurna iemani zat chu an innghat ve a nih ti chu Rebeka chunga a laibunghai le a unauhai ṭawngbau inthawk hin hmu thei a um a nih. Malsawmna tam tak dongtu, annawleh malsawmna tinreng phurluttu ni thei dingin an farnu hi an inthla a nih a. Chu a ni theina ding chun chu ama tieng panga khawm thaw ding le a mawphurna a chunga innghata um tam tak a um ve a nih ti chu an ṭawngbau a inthawk hin hriet theiin a um a nih. Khang a ni lei khan Rebecca khawm hi a chanchin a hnung tieng panghai khan ei hang en pei chun chu nauhai a hung nei pek a, khang khan an hringnun Isak le anni pahni kar khan ei hang en a, nau inphir a hung nei, a nau neihai mak kha sung an um lai a inthawkin an hung insuol ṭan nghal, an hung pieng thlak hnung lem khan chu nasa taka buoi an ni kha. Khang khan mihriem naran taka ding chun chu Rebecca kha ei hang en chun chu a kar chang chu a thilthaw kha a awm naw am a ni aw, annawleh a thilthawhai kha nauhai chunga rorelna ding chun chu an lai tawk naw am a ni aw ti dingin a um a nih. Esau le Jakob chungchang thua khan ei hang en chun chu Rebecca khan Jakob a ditsak bik a. Khang khan Esau kha a nau a ni naw chu ni lo a nih. Amiruokchu Jakob kha ditsak bikin khang khan a enkawl tlat a nih ti chu Rebecca chungchang thua khan ei hmu thei a. Amiruokchu hi taka ka zuk hril nuom chu, mihriem naran taka Rebecca khan tir bik neiin, annawleh ditsak bik neiin a nauhai lai ro a rel a nih. Amiruokchu kha kha a san um a nih a. Pathienin ro a rel ta sa, Pathienin um dan dinga, Pathien rorelna hung zuia, ti ngei ti, Pathienin a remruotna a siem kha, kha hung sukdiktu a ni lem a nih. Mihriem naran taka ding chun chu thil indik a ni naw a nih. Rebecca hringnun hmang dan kha ei en chun. Amiruokchu Pathien hnungzuitu, Pathien nau an nia, Pathien hnungzuitu, Pathien a inthawk ropui tak chi, malsawmna tam tak la dawng, la tluntu ding a ni lei khan Pathien hnung a zui ṭal ṭalna khan mihriemhai ngaia thil awm naw khawm a hung thaw pei a nih ti chu Rebecca chanchin kha ei en chun hmu thei a um a nih. Khang ang khan ei vawisuna bik taka ei thla Angelica khawm ni sien la, mihriemhai ngaia, annawleh mihriem dit dan, mihriem ṭha ti zawng tam tak a um el thei. Mihriemhai chun thil tam tak an inchai el thei che, annawleh ei mihriem chanpuihai chun chuong chun khang khan an dit dan amanih ṭha an ti zawng khawm tam tak an hril um mei a tih. Khanghai ang char khan um la khawm, i va lutna insunghai ta ding chun lungawina famkim a um chuong naw ding a nih a. Chuleiin chun a poimaw tak le an lungawina famkim um thei ding tak chu Pathien le i lut hun khat, Pathien thu le lut hun khat kha a ni ding a nih ti hi i hriet thar khawm khang nuom em em a. Tuta thuhriltu zieka mi kha ei en chun Lal Solomon khawvela lal var taka Pathienin a buotsai le a record te lei ti kha khawm khan hringnun popo kha nasa takin, hringnun mihriem umna san nasa takin a lo dap vel a, chutaka chun thil dang iengkhawm a hmu nawh, a hmu thil tawp tia a hmu sun le mihriemin ei thaw ding um suna a hriet chu Pathien thupekhai zawm hi a nih ti chu Lal Solomon khawvela lal var tak khawm khan thutlukna a lo siem chu a nih a. Chu umzie chu moa i va lut ding a nih a. I pasalhai insunga nun dan chang dana hai popo khawm ni sien la, nakie ta ka zuk ti ta khan mihriemhai ngaidan, mihriem ṭha ti zawnga umhai khawm chu awm tak takna um a tih. Amiruokchu a poimaw tak chu Pathien thu ang taka um kha i damna ding tak a ni el khela, i va lutna insunghai ta ding khawma malsawmna i phur lut theina a nih ti hi vawisun hin hre zing inla, hre zing la ei hang nuom a. I va lutna insung ieng ang am a nih ti chu ei hung hriet vawng pher nawh. Amiruokchu a poimaw tak le i thaw suol nawna ding tak chu Pathien thu le lut le Pathien dit dan anga hringnun va hmang kha a lampui ṭha tak le a lampui dit um tak chu a nih ti hi i hriet zing ei hang nuom a. Chuleiin chun mi kara tia lei ti, ei insingna tak nu le pa kara um anga um kha chu thil remchang a va ni tak her naw ding a nih. Khang ang tak khan, thlang ang tak khawm hi um naw a ni el thei. Amiruokchu a poimaw tak chu Pathien le i lut a ni chun chu kha kha mihriem ei damsan, Pathien thupek anga um chu mihriem ei damsan ei ti ang khan, ei damsan tak i va sukpui ding a ni phawt phawt chun khan mihai ta dinga malsawmna ni thei a ta, malsawmna khawmin a zui pei bawk ding che a nih ti hi vawisun hin hre thar zing la. Tuta Rebecca chanchin ei zuk hril tak ang khan, nang khawm i va lutna hmuna mihai ngaia a fel naw, a ṭha naw, annawleh chuong chun khang khan a um naw an ti el thei. Amiruokchu Pathien thupek i sukdik a, Pathien thupek i zawm indik a ni phawt chun chu kha kha a hlu tak a nih ti chu i hriet zing dinga ei zuk hril le ei zuk suklang ni sien la. Chuong ang tak chun ei Pathien thu ei en ang khan mihriem ei ni vawisuna hieng laia hung khawmhai po po khawm ni sien la, ei hringnuna poimaw tak le ei hringnuna ei thaw ding um suna Lal Solomonin a mi lo hril pek chun Lalpa a thupekhai zawm hi a nih ti hi ei ni vawisuna hi hieng laia hung khawmhai khawmin ei hriet thar seng dingin ei hang nuom a. Chuong ang taka ei um a ni chun chun insung sungkuo buoi, annawleh insung inrem naw, insung ṭha naw ti hai khawm hi a um ngai naw ding a nih ti hi i hang hre thar seng inla ei hang nuom a. Chuong ang taka Pathien thu zawmtuhai nia malsawmna inthluntu, malsawmna ṭhuoiluttu le malsawmna keiluttu mihai ta dinga malsawmna ni tlaka ei um seng theina ding chun chun Pathien thupekhai zawma ama dit dana hringnun hmang hi a nih ti hi vawisun hin ei hriet thar seng dingin ei zuk suklang ni raw se. Le kha chena khan dit tawk ei ta, Pathienin a thu tawite zuk suklang chu ei chan senga dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Mi hmangaitu Pa vana mi, i lunginsietna, i ṭhatnahai dawngin vawisun hunhai chen kan hringnahai i mi hla pek a kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che a. Infuina thucha kan thei ang angin kan hril a. Khang kan hrilhai khan nangma dit naw zawng kan hril pal a um ni chun lunginsiet taka mi ngaidam ding chen kan ngen che. Kan hril ṭhat um sunhai ruok chu i hming ropuina dinga mal mi sawm pek ding che. Chuonghai po po chu i Naupa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. A hun ka hmang zo ni raw se. Ei program ei suktawp ṭep ta a. Tuhin ei lo puong ta angin inneitu tak Pu Lalhmukvel hun hang pe ngei ta, hun suktawpna kha ei pastor-in nei ta chu chu ei tawpna ding a nih. Tuhin inneitu Pu Lalhmuk hun hang pe ngei. Kan naunu Angelica Laleitling inthlana program lungril ngaituona siema a um lai khan hieng ang hi hun ṭha hi hmu thei ding khawma beiseina in a um naw a. Ngaituona tam takin an vak a. Hi vawisun hin kan naunu Angelica hminga program siema umhai, sak le thlanga u le nauhai le hi khuo le veng, pansak panthlang, hi lai program hmanga hungtuhai po po hi in hmelhai kan hang hmuin lawm um hi kan hang ti tak zet el a. A ṭhen chu Manipur tienga inthawk damin hi program hnawt hin an hung a. Guwahati tlang tieng pang le Hmawngawn le Harangajao ruom dang danga inthawkin hi lai program hnawta hunghai le hi khuo sunga lo umtuhai, nu le pa, ruol ṭha, sung le kuohai, hi laia hung hmangtuhai po po hi keini insung tieng aiawin in rengin chibai kan buk cheu ni sien la. Vawisun hin lawm um kan ti tak zet el a. Hieng ang program hi, ka ti ta ang khan ka lungril ngaituona kan nupa kan inbiek lai chun, hieng ang program hmang dinga kan insingsat lai chun hieng lawm lawm hin program hai hi, Pathien mi ṭhuoina hi, Pathien lunginsietna hi um a ti ti khawm hi beiseina a um phak naw a. Nisienlakhawm vawisun ni hin sak le thlanga umhai le khuo le venghai lunginsietna, hmangaina kan hang dawng hi kan phu ruol lo a nih ti hi kan hang hriet a. Pathien thilthaw a nih ti hi nakie khan hun hmasa tieng khan Pi Rotlinghai le a dang danghai khan thilhai an hang, thuhai an hang hril khan, khanghai ang khan lawm um hi kan ti em em el a. A hungtuhai in renga chunga tharin lawmthu kan hang hril nawn ni sien la. Chun chu khela hi fielna program kan hang siem a, suksuol hi tam taka um ding a nih ti chu kan hang hriet a. Kan hang inngaituo a, kan hang indap a. Sak le thlanga ei ki le kau, ei sung le ko umhai khawm inhmei der loin fielna hi siem inla ti hi kan duthusam a na. Kan inngaituo fe ta, nisienlakhawm, sukhnai le pekhnaihai, suksuolhai hi lo thei loin a um ding a nih ti hi kan hang hriet a. Vawisuna fielna a thang ding a awm em em hai kan hriet nawhai a um a ni khawm a, vawisunin chuonghai khawm chu in mi hriet thiem kan hang ngen a. Chun hun sei hmang naw ka ta, hieng ang kinhai hmang ṭha theia ei hang um hi, khuo le venghai le, pansak panthlang ruol ṭhahai le, iengkim ṭhangruola hieng ang program hi puisui taka hmang thei a nih ti hi kan hmei naw a. Hi program ei hang set a, hall bawl khawm ni sienla, laibung inzawm khawmhai le, hi veng buk, Muolhoi veng hlui buk, veng hluihai hi kan inthuruol a, chuongchun group hi kan siem a, inthuruol takin sin kan hang thaw tlang a, hi ruoiṭhenahai, fak le dawn siemhai, hienghai po po hi mawphurna kan hang lak a, kan hotuhai hi an fel thek thawk bawk a, iengkim hi an hung buoipui pui a, pansak panthlanghai le laibung inzawm khawmhai, chuongchun hieng ang hi program hung siempuiin, hieng ang hi program hmang thei la hang um a nih ti hi ei hang hriet a, lawm ei hang ti tak meu el a, insung hmingin lawmthu kan hang hril tak zet a, lawmthu hril hi ka thiem naw a, lawmthu hi ka hril si chun hril thel hi ka hau ding a nih. Nisienlakhawm ka lawmthu hril nawhai, awmhai, ka hril nawhai khawm ka lawmthu ka hril sa vawng a nih ti kha, chuong ang chun mi lo pawmpui inla, ka lawm e, chu po chun ka hun ka hmang zo a nih. Tuhin a tawpna dinga ei renga ngei reng Pathien inpakna hla sak ei ta. Nangmain ṭha taka i min hmangtir leiin kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che a. Ni si nei ṭhatna dawnga ni raw se.